Pulelulu. 168. ʻE tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni ʻo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. 410, 168. Hiva, Lotu ki hotau ʻOtua. ʻE tau fakafetaʻi ʻo fai ki he ʻEiki. ʻI he Sāpate lelei he kuo tuʻutuʻuni ʻo fakahīkihikiʻi ʻa e ʻOtua ko e Tamai. Ke mau ʻā ʻo ʻilo, ʻEiki, ho finangalo, tauhi hoʻo lao, tauhi hoʻo fono. He ko e fitu ʻo e ʻaho, ko e ʻaho ʻo e mālōlō. Fai ʻe au, fai ʻeku fekau. Ko e tuʻutuʻuni atu mo tauhi. Tauhi ʻa e ʻaho tapu, fai ke molumalu. Mālō ʻa e hiva mo e meʻa hifo ʻetau lotu. ʻA e ʻAfiona, ko e ʻOtua māʻoniʻoni, ʻoku tapu ʻa e tāpuhā, ʻoku ʻafio ʻi he ʻafioʻanga, ʻi he kilukilua ʻo e ʻatanoa. Naʻe ʻikai ha taha mo ia, ka ko ia mo ʻa e Tamai taʻengata, pea mo hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Mālō ʻaupito e ʻafeitaulalo ʻa e Taha Tolu Tapu, ʻa mautolu ʻa e faʻitonuhanga ʻo e ʻuluaki ʻo e māhina. ʻOku mau ongoʻi ʻa e fakatupulekina ʻa e peikinuʻa, ʻa e lelei ʻo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi homau lotolotonga. ʻO hangē ai pē ko ia naʻa ke talaʻofa ki ho kakai. Te u ʻiate kimoutolu ko hoku tofiʻa. Mo au kiate kimoutolu ko homou ʻOtua. Mau fakafetaʻi lahi atu ʻi he pongipongi ni. ʻOku laumālie pē ʻa e fale houʻeiki. Kuo takua ia maʻa Tonga mo e ʻOtufelenite. Kae lau monū pē ki kāinga masiva. Ke mau hua ʻaki ʻa e hingoa fisifisimuʻa. Ko e tamasiʻi Pilinisi Kalauni ʻo e ʻOtu Tonga. Mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua. Mau lave noa he ʻofa. Pea pehē ki he taʻahine Pilinisesi Sinaitakala. Pea mo e fuifui lupe, ko e tupunga ʻi he hā e tokanga ʻoku fai mai ʻe he ʻAfiona. Ko e ngaahi nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea mo honau ngū mo e ngafa, ko e fokotuʻutuʻu pē ʻa e ʻAfiona. pehē ʻa ʻemau tui ki he fakahinohino ʻo e folofola. Pea ʻiate kinautolu ʻa e pule mo e mafai ʻo nau pule fakaʻotua. ʻIlo pē kinautolu ʻa e kakai melie ʻi heʻenau falala ki he ʻOtua, ʻo hangē ko e fale ʻo homau hau. Ki he ʻOtua mo Tonga, ko ia homau tofiʻa. Pea ko ia ʻoku hangē ka vale homau loto, neongo ha meʻa pe fēfē. Ka kuo fai ia koeʻuhi pē ko e huafa māʻolunga ʻo e ʻAfiona. ʻI he fakatonutonu ʻo e māhina, mau fiefia ke ʻapai honau kotoa ki hoʻo ʻAfio. ʻOku malu pē ʻa kātoa, ʻe kai maʻa, ʻe Hamatau, ʻo Haʻa Matāpule. ʻOku mau fakafetaʻi, mālō ʻaupito e fakatapuaki lelei ʻo e tangataʻeiki palesiteni, mālō. ʻA e fakahoko e Sikaina ʻofa ʻa e ʻOtua, mau lau monū he hakau maʻa e kuonga. Mālō ʻaupito e fakatapuaki lelei pea ʻa e pule ʻo e feohiʻanga, kae pule mālōlō, kae ʻumaʻā e siʻi kau faifekau vāhenga, pea maʻa e ngaahi kolo pea mo e foaki ivi ʻa e ʻOtua. Kae ʻumaʻā e Sanilala, e Seika, pehē kia Tēvita mo kinautolu, ʻoku malu e siʻi kau faifekau ʻo e vahefonua. Sekelitali, kau paʻanga, kau ngāue ʻōfisi, talēkita, kau ʻinisipēkita, pea pehē ki he siʻi kau setuatā. Mālō e fakatapuaki lelei ʻo e siʻi kau fineʻeiki pule uitou nau he toloi feʻuaha mai ʻa e ʻAfiona. Mālō ʻaupito, ʻoku malu e siʻi kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻOku malu pē kau tangataʻeiki ʻo e lotu, ʻoku malu pē ʻa e kalasi mālōlō, kae ʻumaʻā e tamaiki mo e kau mātuʻa, kau faifekau ʻo e ngaahi kolo, kau setuata ʻo e ngaahi kolo, pea pehē ki he kau ngāue ʻa tangata, kau ngāue ʻa fafine, ʻa e kau leʻo molumalu ʻo Saione, Sola, ʻUlulangi mo homau fānau. Mau fakafetaʻi, ʻofa kuo tatau ki he toenga ʻo e vahefonua, kae ʻumaʻā e siʻi ngaahi fatongia kuo ke hanga tuku ʻo fakamahuʻingaʻi ke mau tukuʻulu ʻo fai ki ai e ʻuta, ka ko e ʻAfiona pē ʻoku ke fai hono fakailia. Mālō ʻaupito e afe taulalo ʻa e ʻOtua. Ko e fakaleʻo ko ia ʻo e Palēmia ʻo e Puleʻanga ni, ke ʻi he ʻAfiona ʻa e fakamonūʻia pea mo homau tataki. Pea pehē ki he kaungā seniale, pea pehē ki he kaungāʻapi ʻo e vahefonua, kaungāʻapi, ke toka ai e monū mo e tāpuaki ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku laku e sio lelei homau hau ko e koloa Tonga, ʻa e taulalo ʻa e ʻOtua, ʻe Tāufaʻāhau King Tāufaʻāhau Tupou Ono, pea pehē kia Queen Nanasipauʻu. Pea pehē ki honau fale, houʻeiki fale ʻalo, kae ʻumaʻā houʻeiki nōpele fonua, malu pē ʻa e tama Palēmia mo hono fale, ko e houʻeiki minisitā ʻo e kalauni, pea mo e houʻeiki ngāue homau puleʻanga masiva. ʻOku laumālie ʻa e taki lotu. Fakafetaʻi ʻoku laumālie ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e siasi. ʻOku tuʻutuʻu fitu kātoa, kuo mo ngaahi taimi ki ai ngaahi fatongia, ka ʻoku ʻi he ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Pea mo e tataki kuo ne fokotuʻu pē fili. Malu hono fale. Kae ngalo siʻi sekelitali lahi kae ʻumaʻā pule. Kae ʻumaʻā siʻi ngaahi feinga kotoa pē. Malu pē talēkita pule, mālō e ʻofa ʻa e ʻOtua, mālō kau mātuʻa ʻo Tonga ʻEiki. Pea pehē ki he kau pule ngaahi vahefonua. ʻI ʻOtu Tonga, ʻOtu Motu Vavaʻu, ʻa e ʻo Niua, Haʻapai Hahake, Haʻapai ʻUlunga, kae ʻumaʻā Fungafonua. ʻOku kei toka e melino mo e fiefia. Mālō ʻoku malu mai siʻi kau pule ki he fakamuli, kinautolu ʻoku nau ʻi Melipoane, Senē kae ʻumaʻā ʻa e Western Australia, pea mo Brisbane, pea pehē ki Hauaiʻi pea mo ʻAmelika. ʻOku fetaulaki atu ʻemau lotu ki he ʻAfiona, mau lotu fehūfekina ʻa e potu pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani, homau fatongia ke tuku atu e ongoongolelei ʻo e fai fakamoʻui ʻa e kosipeli. Koeʻuhi ke fakakakato ʻaki ʻa e fatongia naʻa ke tala muʻa mo lave ai e ngaahi siasi ʻi he talaʻofa ʻa e ʻOtua ʻi hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻI ʻE ongona e lotu mo e tautapa, pea ui ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona, ke tokotoko mai ʻe hoʻo ʻAfio ʻa e maama mo e tataki, ʻoua naʻa tau māvae ka hā e meʻa ʻe lava hifo ai. ʻIa Kalaisi Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Toli ʻa e palōfita ko Hōsea. Hōsea ko e 11 ʻo e vahe, ko e ʻuluaki ki hono 7. Hōsea vahe 11, te u lau pē mei he ʻuluaki veesi ki hono 7. ʻA ia ʻoku pehē ʻe he folofola: ʻI he kei tamasiʻi ʻa ʻIsileli ne u ʻofa ki ai, ne ui hoku foha mei ʻIsipite. ʻI heʻenau ui kiate kinautolu pehē, ne nau ʻalu meiate kinautolu naʻa nau feilaulau kia Pealimi. ʻE nau tutu ʻa e ʻakau namu kakala ki he ngaahi tama kuo tongitongi. Naʻa ku akoʻi foki ʻa ʻIfalemi ke ʻalu, ʻi he puke ʻaki honau nima. Ka naʻe ʻikai te nau ʻiloʻi ko au naʻe fakamoʻui kinautolu. Naʻa ku toho kinautolu ʻaki ʻa e afo ʻa e tangata ʻaki ʻa e noʻo ʻo e ʻofa. Pea naʻa ku hangē ko ia ʻoku toʻo ʻa e nonoʻo mei honau ngutu, pea ne u tuku ʻa e meʻakai ʻi honau ʻao. ʻE ʻikai te ne toe liliu ki he fonua ʻo ʻIsipite, ʻe hoko ʻa ʻAsīlia ko hona tuʻi, koeʻuhi naʻe ʻikai te nau loto ke liliu. ʻE nofo maʻu ki hono ngaahi kolo ʻa e heletā, te ne fakaʻosi hono ngaahi vaʻa, pea kai ia koeʻuhi kuo nau fakakaukau kinautolu pē, ʻE kuo pau pē hoku kakai ke fakaholomui meiate au. Neongo ʻenau ui kinautolu ki he fungani māʻolunga, naʻe ʻikai ha tokotaha te ne hākeakiʻi ia. ʻE fēfē ia ʻeku fakatukutukuʻi koe ʻe ʻIfalemi? Te u fakahaofi fēfēʻi koe ʻe ʻIsileli? ʻE fēfē ʻeku ngaohi koe ke hangē ko ʻAtima? Pea tuku koe fēfēʻi ke hangē ko Sipoimi? Kuo liliu hoku loto ʻiate au, kuo tuku fakataha ʻa e fakatomala. Kole ke fakatau fakavaʻa. Talomifai. Ko e ua ʻo e lēsoni. ʻOku ʻia Mātiu, ko e 4 ʻo e vahe. Lōloa ʻaupito e vahe ko eni, te u feinga ke lau mai e 2 ʻo e veesi ki hono 9. Mātiu vahe 4, veesi 1 ki hono 9, ʻa ia ʻoku pehē e folofola. Pea naʻe tataki ʻa Sīsū ʻe he Laumālie ki he toafa ke ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo. Hili ʻene ʻaukai he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40, naʻe toki fiekaia ia. Pea naʻe haʻu ʻa e ʻahiʻahi kiate ia pea pehē ʻe ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fekau ki he ngaahi maka ni ke liliu ko e mā. Pea naʻe lea ia ʻo pehē ange, Kuo tohi, ʻE ʻikai moʻui ʻa e tangata he mā pē, ka ʻi he folofola kotoa ʻoku haʻu mei he ʻOtua. Pea toki ʻohake ia ʻe he tēvolo ki he kolo tapu ʻo tuku ia ʻi he tuʻa falelotu lahi, ʻo ne pehē kiate ia, Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, fakatō koe ki lalo, he kuo tohi, ʻE fekau ʻe ia ʻene kau ʻāngelo ke nau vakai koe, pea ʻe hapahapai koe telia nautolu ʻi ho vaʻe he maka. Pea pehē ange ʻe Sīsū kiate ia, Kuo tohi foki, ʻOua naʻa ke ʻahiʻahiʻi ʻi ho ʻEiki ko ho ʻOtua. Pea toe ʻohake ia ʻe he tēvolo ki he māʻolunga, ki he moʻunga māʻolunga ʻaupito, ʻo ne fakahā kiate ia ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa pē ʻo māmani mo honau lelei, ʻo ne pehē kiate ia, Te u ʻatu e ngaahi meʻa ni kotoa pē moʻou, ʻo kapau te ke fakatō mapeʻe ʻo hū kiate au. Pea talaange ʻe Sīsū kiate ia, ʻAlu heni, Sētane, kuo tohi, Ke ke hū ki he ʻEiki ko ho ʻOtua, ka ko ia te ke tauhi koe. Ngataʻanga ia e ua lēsoni. Ko e 364, mita 827. Vakai, ʻe hāʻele mai ʻa e Tuʻi Langilangi ki heʻene saliote ʻaki e ʻao mei he langi. ʻEne fai fakamaau ʻo māmani, 364, mita 827 ʻo 9. Vakai, ʻe hāʻele mai ʻa e Tuʻi Langilangi ki heʻene saliote ʻaki e ʻao mei he langi, ke ne fai fakamaau ʻo māmani. ʻOku haʻu ke ne maʻu hono hau. Tau mamata atu ki he ʻEiki Fakamaau, ko e tokolahi fau pea mo hono nāunau, te ne ʻatu totongi fakatatau. ʻOku vahe ai e ua ʻo e lēsoni, Mātiu, ko e 4 ʻo e vahe, ʻuluaki pē ʻo e veesi. Pea naʻe tataki ʻa Sīsū ʻe he Laumālie ki he toafa ke ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo. Ko ia ʻa e veesi taukei mo maheni ʻa e mei he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. ʻE teʻeki ke u lave ki ai ko e tomuʻa ko e ʻapasia ʻi he loto māʻulalo ʻi he toe maʻu e faingamālie ko eni ke fakafofonga ai ʻa e folofola malanga ʻo e hoʻatā ni. Fakamolemole ʻa e tōnounou ʻi he māʻoniʻoni ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. ʻE ʻi ai mo e koloa lahi telia fale hotau houʻeiki, ʻo e tamasiʻi Pilinisi Kalauni, pea mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Tamasiʻi Pilinisi ko Tāufaʻāhau, pea mo hono toenga, toe fuifui pē. Ko e mahuʻinga, ko e mahuʻinga e koloa ʻoku mou fakaʻatā mai kiate kimoutolu ʻi he lotolotonga e kiʻi siasi masiva ko eni. Ko homou siasi. Pea ko e tangata malanga naʻe ʻaʻana he ʻaho ni, ko e taha ia he kau vāhenga. Ka ʻoku ʻikai lava ke u hanga ʻo liʻaki. Neongo e taʻefeʻunga ʻo e koloa kuo tuku mai. Ngalingali, naʻa ko haʻatau faingamālie fakaʻosi pē ʻi he māhina ni. Pea nau meʻa atu ʻi he ngaahi taumuʻa mo e kaveinga ʻoku hanga ki ai ʻa Falelahi. Ko ia ʻoku ou fakamālō ai ʻi he pongipongi ni. Ke u ʻi heni pē muʻa ke fakafofonga ai pē ʻa e fakamālō. Pea mo e loto tō ʻa e faifekau Leano Malanga, ʻoku ʻikai ke maʻamaʻa meʻa. ʻOku ou tulou ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, ʻa e pule feohiʻanga pea mo e pule mālōlō, kau vāhenga, kau setuata, hotau kāinga masiva. Ko e veesi kuo toʻo, ko e ʻahiʻahi ʻo Sīsū, pea ʻoku tau maheni mo ia. Pea ko e hili pē eni hono papitaiso, ʻoku taha ʻona talanoa ni, he naʻe teʻeki ke ʻi ai hano kau taka ʻo Sīsū, naʻe tokotaha pē ʻo taha ʻona. ke fetaulaki ai mo ha foʻi haʻahaʻa ʻoku fakamahino ai e tuʻunga ʻo e tangata. Pea ko e hili eni ʻo e papitaiso, ʻoku hanga ʻe Mātiu ʻo hikiʻi ʻa e talanoa laulōtaha ko eni ke fakamahinoʻi he taimi naʻa ne ʻi he loto vai Soatani ai. Ko e hūʻanga ia ʻo ʻIsileli. Ko e hūʻanga ia ʻo e kolosi mai ko ē he Soatani ki he Kēnani, ki Kilikali. Ko Petapala ia. Petapala. Ko hono ʻuhinga ko e hūʻanga mei tuʻa Soatani ki Kēnani. Kae ʻi ai ʻa Sīsū ʻo tuʻu. Pea ongo mai e leʻo, ko hoku ʻAlo ʻofaʻanga ena, ko ia ʻoku ou fiemālie lahi ki ai. Pea ʻafio ʻa Sīsū ʻi māmani, kae matangaki e langi. Maliu hifo leva e lupe ʻo tuʻu kia Sīsū. Ko e kamataʻanga ia ʻetau lēsoni. Ko hono ʻave ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa e ʻAlo tofu pē taha ʻo e ʻOtua ke hā? ʻAve ʻo siviʻi. Tau fanongo ki hono kamataʻi, kapau ko e ʻAlo koe. Tuʻa ua. ʻIkai ke toe kehekehe mo ʻene meʻa naʻe fai he ʻuluaki mātuʻa he ngoue. Moʻoni koā? Ko e moʻoni koā? Ko ia ʻi he foʻi hiki ngāue ʻa Sīsū naʻe tō moana. Pea laulōtaha hono ʻekeʻi hono tuʻunga. Is it true you are the Son of God, the only begotten Son? What are you doing here? The reality of who we are is questioning all the time. Ko e maʻu e telefoni mai ʻa e tamasiʻi Sione. ʻE meʻa atu. ʻOku lau pē mai he ko ʻetau malanga. Ko Sīsū Tele. ʻA e teʻeki ai ke ne kumi ha taha, teʻeki ui ʻene kau ʻaposetolo. Naʻe teʻeki ai ke sino ki muʻa. Fakatatau ki he incarnation, not before yet. Or any experience of being a humanity. Never before. This is the very first test. Tau pē. Tau, tau. Tau lea pē ka kei meʻa nounou pē, ua pe tolu. ʻA hono siviʻi. Ka iku ʻa hono siviʻi. Lave sa. ʻUluaki, naʻe toki fai e sivi ʻetau fānau. ʻOhovale au heʻene hū mai ʻi Sānuali. Ka ʻoku tau fakamaheni ki ai, fakalavalava ʻa Tīsema. Fenuki e ngāue taʻu foʻou. Pea ko e sivi ko ia. Ko e hā e meʻa kuo ke ako? Ko e moʻoni e sivi. Ke sio ʻo maʻu ʻa e meʻa ʻoku ke ʻosi akoʻi. Pea toki fakapaseti ʻa e meʻa kuo ke hanga ʻo maʻu he ʻaʻahi. ʻOku mahuʻinga e sivi. Ka ko hai ʻene sivi ʻa Sīsū? ʻE lau pē ʻetau kau helo. Ka ʻikai ke toe tatau mo ʻEpalahame. Ko e siviʻi ʻo e akatuʻumaʻu ʻo e tui mo e muimui. Ko e paionia ʻo e kau tui. Momeniti naʻe hiki ai ʻene hele, feilaulau ʻi hono foha ʻo tafe. ʻOua naʻa fai meʻa ke tau. Pasi! Lava! Ka ko Sīsū, ko ʻene ʻuluaki ʻai kakano eni ʻa e folofola. Pea ʻomai leva ki toafa. Ko e meʻa ʻoku talanoa ai ʻetau ʻuluaki lēsoni ʻi he sio ʻa Hōsea. Naʻa ku hanga ʻo ui koe mei ʻIsipite, ka koeʻuhi ko e taʻu foki ʻe 400 ʻi ʻIsipite ʻa e fānau. Pea vete honau pōpula ʻo taʻu ʻe 40. Naʻa ku kolosi pē koe ʻi he tahi kulokula pea ku lau ki ai ʻa e ngaahi Saame ko honau papitaiso. Ke siviʻi kinautolu ʻi toafa hangē ko Teutalonome vahe 8. Naʻa ku ʻomi kimoutolu koeʻuhi ke u sio ki hoʻomou mālohi mo hoʻomou falala kiate au mo fakahaofi kimoutolu. Pea ko ena ko hoʻomou sū, ko homou ngaahi kofu ʻikai ke fakaʻau ʻo motuʻa. Pea mou kai e mana, pea inu mei he vai mei he maka afi. Ka mou kei hanu. The testing of the reality of life is finally emerged itself. ʻO atu ki fē, te mau foki ki koe, ʻomi kimautolu ki, ke te ke tuku pē mautolu ʻi ʻIsipite. Ko e pō pē, fakaʻofa pē. Pea hanga leva ʻe Mātiu ʻo hiki e foʻi talanoa ʻa Sīsū. Koeʻuhi ko Sīsū, ko e the representative of the very beloved Son of God. And Israelites is the very Son of God in the presence of the nations. Israelite. Ko e meʻa naʻe ʻoatu ai e fānau ʻuluaki ko ē ʻa Felo. Ka fakahā hono ʻuluaki foha. Ko e mahalo ʻa Sīsū, ʻoku ne hanga ʻo fakafofongaʻi ʻa ʻIsileli. There's another question. How about the remaining of the world, humanity? Is it only for the Israelites? What about us? Pea ʻoku toe hanga leva ʻe Sīsū ʻo ʻave ki he kamataʻanga. ʻAve Mātiu. Ko e lau ʻe he tangata Siu e Tohi Tapu pea ne ʻilo leva. That's the first humanity ever being created by God, Adam. Even him, He was a failure. Pea pehē leva ʻe Paula, koeʻuhi ko ʻene tō pea angahala pea mate, mate kātoa. Ka leo mate ki. Ko e fakafofonga ʻo ʻIsileli, ko e Tuʻi Mīsaia ʻo ʻIsileli, ka ko e tangata, ko e pōpola faʻahinga kuo mohe, ʻa e tangata kotoa pē, ʻe fakafiefia ia. That's the good news. ʻAlu ange ʻa Sione, ko haʻu au. Tau hala, hāʻele ʻa e puleʻanga. Mau fie kamata maʻu pē ke tau tuʻu hake. Ka kuo lōloa pē te meʻa. Sai, ko e foʻi ʻuluaki kamata tefito. Ke sioʻi ange ko e hā hota moʻoni. ʻE ʻai pē kia Sīsū, talaange ʻe Sīsū. Ke ʻilo e foʻi mā pea mo e foʻi maka, ko e meʻa ʻi hotau ʻātakai. Ko e fala ki he ʻOtua naʻa ne fekauʻi au, ko e meʻa ʻi hoku ʻuloa. Ko e meʻa ʻi mahuʻinga. Kiʻi foʻi maka, ko e kiʻi foʻi mā, mo e kiʻi foʻi mā, ko e meʻa pē he, ko e kau ia. ʻA ka lele, ʻoku ʻikai ke tau moʻui he foʻi mā. ʻOku moʻui kehe hotau ʻatamai. ʻOku ʻi ai hotau ʻatamai ʻo classify, ʻo analyze the morality of life and the purpose we are striving for. Pea mahuʻinga leva ia. ʻOku ʻikai ko e foʻi mā, he te foʻi mā, foʻi mā, foʻi mā, tō atu suka foʻi mā. ʻE tufa. ʻOku ʻi ai e manako ʻo e ʻatamai. ʻOku ʻi ai e manako ʻo e laumālie. ʻOku nau ʻilo e kehekehe moʻui. ʻE meʻa ia ʻe fai. Ko e, ʻe ngata pē, ʻe komiti. Tuʻutuʻuni fakaʻotua. Fai he ʻOtua ʻa Tonga. Meʻa mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko e foʻi mā pē, kiʻi vaʻe ʻatamai mo e sio, mo e laumālie mo e loto. Pea ʻoku nau fakafanongo, pea nau fakafaikehekeheʻi, pea nau ngāueʻi, pea nau ʻilo, ko e foʻi kaveinga mahuʻinga ia. Hifo e fakahā, mahuʻinga e kaveinga. So, ʻikai ke puleʻi kitautolu ʻe he ʻātakai. ʻIkai. Ko e tokotaha ʻoku ne hanga ʻo fakatafoki koe ki he sea ko eni. ʻOku ke moʻui koe ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū. ʻE ua. ʻA eni he toafa mo e faʻahinga ʻahiʻahi. ʻE tale. Kiʻi vakai hifo ange. Ka ke pula ange he hapai ko ē hangē ko e folofola. First of all, he said, "Cast yourself down, you yourself. To fall down, it's for you to decide it." He didn't say, "And he pushed him." No. So your life yourself decide what is the decision. Ko e pehē ʻe he folofola ʻa Sīsū. ʻOku toe fuʻu. ʻOku toe tēvolo. ʻOku toe fuʻu tēvolo, ʻoku toe tēvolo. ʻIlo ki tohi ko, ʻilo ki tohi ko, ʻilo ki tohi. Kae Sīsū. ʻOku ʻuhinga e Saame 91. Ko e falala ki he ʻOtua. Ka ʻoku ʻikai ke ʻuhinga e Saame 91, ke te toe ʻahiʻahi ki he ʻOtua. Ko Sīsū ka ko e ʻikai ke mahino. Fio Sētane ʻo feinga. ʻA Sīsū. But the hope ko e toki ʻosi. Pea ʻalu leva ʻi he moʻunga māʻolunga, fakaʻali ʻa māmani. Trust me, it's for the power and authority. Just bow down. I give it to you. Oh. Mamilo ʻa māmani, fakaʻofoʻofa ʻa māmani. Taimi naʻa ku kei kolisi ai, tānaki saka ko Karl Marx. Tānaki e foʻi pyramid, Utopia at the top. It got to be executed by gunpowder. Ka tuku mai Utopia. Ko e faʻahinga nonga nau pē, ʻoku tā falaua, mo ia hau, ko te kilo me te kilo ko. Ko e faʻahinga ʻaki e meʻa ko eni tuku ʻo fai ʻo suka, ʻa ko e meʻa ko eni ko e lau meni ki meʻa ʻosi pulou ia ʻo tafu. Ko e tapi, sio ʻasi, sio ʻasi, pulou meʻa ʻasi, ʻasi. ʻA Sīsū. Ē, ʻoua naʻa hē. He te nau fao. ʻE toki hāʻele mai e ʻEiki. Hake. Sio ko e lea pē. ʻOku teʻeki ke meʻa ki ai houʻeiki. Ko tautolu ka fanongo vave, lata. That's how to cast them out. Lea tana fakapitangataʻanga ia, Mātiu, Mātiu 16. Te u hanga ʻo fokotuʻu e puleʻanga. Ka ko e foʻi maka ko ia, ko e tēpile maka taʻengata, pea ko e pita ko tonu e lea. ʻAlu, ʻOtua, ko e maʻu ʻa e Mīsaia. ʻA Sīsū tonu. Ko e fakahā ʻe he ʻOtua Tamai, Laumālie Māʻoniʻoni. Tope atu pita. Ka meʻa ko e tala Sīsū ko e tau pē, pea fakapekia pē, crucify, ma. Pea pekia. Kae. Kae Pita. ʻA Sīsū. Ha. Ko e toki Mīsaia mate ia. Ko e toki sio ki mate, ko e Sāme ʻuluaki. Monūʻia kinautolu ʻoku nofo. ʻA e fakaʻotua mate, Sāme hono ua. ʻOmai leva ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ia, la hoa. ʻAsi pē tohi ʻo Sāme. Sio ko e tama mate. Tala Sīsū. Sētane, puna mu. He ko e lelei ia meʻa. Ko e meʻa kātoa e lea lahi. He ʻofa pē ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau ʻofa ʻetau kiʻi kaungā fononga siʻi tō, mo tō, mo te sio atu ko. Pea meʻa ko. Naʻe ʻalu ia, he ʻilo ko e hē ia. Ko hono ʻekeʻi, ko e tuʻu ʻa moʻoni ʻa Sīsū. ʻI he ngaahi meʻa ʻātakai ʻo māmani, mo ʻene fefalalaʻaki mo e Tamai, pea mo ʻene fekeʻi mo e meʻa ko e mafai. Sīsū. ʻAmanaki tau māvae. Pea mo e houʻeiki. Fuifui Lupe ʻo e fale. Mau tuʻu ʻo ʻofa. ʻOku hangē pē ha kula tō ka vale ke taimi ke taimi. Ko ʻetau sākalamēniti, tau siʻi, tau ʻaha, pilipilisi. Pea mo e ʻi tahi pilinsesi. Te mo meʻa Ka mau ʻilo ko e mamafa e fonua, puleʻanga, naʻe ʻohake ia ʻe mo taʻataʻa. Tau. Tuʻu ʻa e ʻuluaki fā. ʻOku tau fai meʻa ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOfa pē koe kia nautolu. ʻOku nau kei tuʻu. Fakahā ia ki ho fiefia, ʻo ʻi he loto ʻo e siasi, ko e siasi ʻo e ʻEiki. ʻOfa pē nautolu. He ʻi ai e fakamaau. Pea, taki Sīsū, Laumālie, ke fai hono sivi, pea pehē, ko ʻene ʻalu ia, ʻalu ia, haʻu ia, ui, kau, ō mai, ō mai ko e tala, ō mai ko eni, ke mavahe, mo fotu, ʻa e siasi, puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku pehē. ʻA e tuʻutuʻuni ʻo e ʻEiki. Ivi mafai, mo e mālohi, mo e falala. Fakamoʻui ʻo e kakai. Ko e tēvolo ko ʻene meʻa fai ko e hē pē ko. Fakakaukau pē ki papa. Langa pē. Ke tau tō ki he taimi. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻEiki. Ko e koto moʻui. ʻĒmeni. Tau fai ia. Mālō. Ono, taha, taha. Ono, taha, taha. Mita 68. ʻEiki, ko e ʻofa ʻaʻau ko e moana loto, siʻi ʻofa lahi fau ni luinga poto. Ko e vai fufū, te u ikuna ko. Tolutata, 138. ʻEiki, ʻe ʻofa au ko moana loto. ʻE ʻofa lahi fakaʻuhinga ha tapu. ʻE ʻofa lahi fakaʻuhinga ha tapu. Fau hono huafa. ʻApasia ʻaupito e tangata ʻe fakaʻohoʻoho. Tāpuakiʻi huafa tapu hā ʻo e ʻOtua. Tāpuakiʻi hono huafa ʻo e ʻOtua ʻoku māfimafi. Tāpuakiʻi ʻemau Tamai taʻengata. Fakafetaʻi ko e tumutumu hono huafa ko e ʻofa. Taʻeʻaonga hotau laumālie, mātuʻaki hoko mai he kolosi. Lami feilaulau, totongi hui maama mai. Ko e fakafetaʻi ko e fakatonga mei he kolosi, ko hono ngataʻanga ē kuo lava. Kuo fakamatala kuo lava feilaulau. Ko hotau laumālie, ko e puleʻanga taʻengata ʻo e ʻOtua. Hangē ko Senitaile 142, huki e puleʻanga ʻo e ʻOtua, hono mamahi lahi mo e fua kolosi. Pēteliake, kau palōfita, Kalisitiane kotoa pē, mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga, taʻengata pea taʻengata. Lotu ka meʻa mau ongoʻi ʻEiki ko homau vaivai. ʻAna ko homau vaivai, heʻikai tuku e vaka kae fai e kakau. Aʻu taki fononga ki he Sāpate mātuʻaki mamaʻo ko eni. Ka tau mai ʻa mālōlō ʻa e mate. Fakafetaʻi, ʻalomālie, māʻoniʻoni pea haohaoa ʻa e tauhi mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻOtua, lave ai ʻemau fononga vaivai. Mālō e ʻofa lahi ʻa e ʻEiki, ʻoku laumālie pē Sēpeti, ʻa e maʻa e hoa mo siʻi fānau, kātoa Kilikali mo Haʻa Matāpule, ʻa e mālō e ʻofa lahi ʻa e Toʻapata, Haʻa Mānota, ʻa e mālō Santi Lala ʻEsei, Tēvita, mālō e ʻofa lahi, ʻoku lelei pē feinga, ʻa e māsiosio, fekau fai, fekau fakakonifēnisi, tuʻu atu fakakonifēnisi, ʻEiki fakafetaʻi ke tokoni pē ʻa e ʻAfiona, ke fakaʻotua ʻa e kuonga mo e ngaahi ʻaho ʻa e māvae, ʻe Hatui, pea mo siʻi fānau poupou he ngāue ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi tokoni mo e foaki ʻa e ʻEiki. Maʻa e kau fineʻeiki ʻo e lotu. ʻEiki ē, tokoni pē ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi ʻa e foaki ʻa e ʻOtua. ʻAloʻofa hoʻo ʻAfio kau mālō e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua. ʻOku lelei pē siʻi kau akonaki mo e kau malanga ʻi molumalu ʻo Saione, kau setuata malu. Ko e kaungā ngāue talavou mo e finemui ʻi fua homau manava. ʻA e sola mo e vūlangi. Fakafetaʻi ke taʻengata homau laumālie. Tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua, kae lave mau fononga he Sāpate mātuʻaki mamaʻo ko eni. ʻOfa ngāue ʻa e siasi, kae tuku ʻemau tautapa, ʻEiki ē, fakamolemole, tokoni pē ʻa e ʻAfiona, ʻo taau pea mo homau vaivai. ʻAloʻofa hoʻo ʻAfio, kae mālō e ʻofa hulu ʻa e ʻOtua. Ka tāpuaki lelei ʻa e faifekau pule. ʻIo, pea mo e malanga fonu fakafolofola. ʻIo, fonu fakalaumālie. Kae moʻui noa e moʻui homau laumālie. ʻEiki, kae ke ueʻi e malanga. Kae fakafetaʻi ʻa e foaki tokoni ʻa e ʻOtua. Molemole ā hoʻo ʻAfio. ʻO e taʻu foʻou ē kuo foaki pea mo e hake ngāue taʻu ko homau tauhi pē ʻa e ʻEiki. ʻA e sino, ʻa e tamai kae tēpū ʻa e laumālie. Taliaʻaka Tamai ē, fakakakato mai. ʻA siʻemau lotu ngāue vaivai ni. Kole mai meʻa ni ʻo kotoa pē. ʻO tuʻunga pē ʻia Kalaisi ko e taukapo ko e fakalaloa ʻo ia mau fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, ʻe feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ko e ʻofa mātuʻaki fai manavaʻofa, ʻafio tūmau ʻEiki ho kāinga, mautolu kotoa, fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou kuo foaki. Kae ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito, lava fatongia.